Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih gue mau unboxing ya guys. Setelah lama gue nggak bikin video gue yang pertama promosi klub gue tuh gak jelas kan. Yang kedua gue mau unboxing. Ini apa ya? Mountain yang buat nempelin action cam di helm. Ya iseng-iseng lah jadi motovlog. Kita siapin nih cutter sama gunting. Pertama nih gue coba gunting dulu nih. Shit, setelah gue buka nih ya tolak angin bagus. Shopee nih, Shopee kirimnya JNE guys. Nih guys, setelah gue buka isinya apa aja gue tunjukin nih. Yang pertama nih ada perekatnya, kotak satu. Perekat yang kedua ini agak oval, tahu dah, tapi dua nih. Yang ketiga nih dapat dudukannya buat yang agak bulat. Terus nih dudukan yang buat nempel di helm sama kayak tadi, tapi yang kotak. Terus nih yang buat kameranya langsung nempel gini ya, nempel. Terus nih buat yang di sini biar nggak natap-natap helmnya, kameranya ke helm. Ada juga nih yang agak panjang, banyak. Dan ini dapat dua pengunci ya masih apalah iseng-iseng nyoba ya, mungkin cuma ini aja. Semoga bermanfaat. Biar gimana ya, nggak bisa ngomong nih gue ya. Sekian dari saya, Ilham Motovlog. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.